بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Selam kenanî şima dostanî ezîzan ra. Ewro seba Îslam de birayîtin, misaybîn qesî kemî înşallah. Misilmano şehrê Medîne de şî uza top bî, bî qelebeliq, bî zaf. Heyatê peyxamber ve misilmano uza zaf değiş bî, bî quwetlî, bî güçlî. Peyxamber Mekke de feqat dînê xo ra anlatmış kerdinî. Qelbê millet ra cezb kerdinî. Peyxamber bê tecrube ve sîyasetê rind xo ve misilmana ra qorumiş kerd. Niverd dişmananê ki zerê Medîne de rê ve teberê Medîne de rê daxilê misilmanan bikirî, biciro. Niverda yanî dişmenan daxilê misilmanan bikoco. Vernî peyxamber de hîrê sorun pîl bî. Jü sorun Erebistan de qabîleyê Qureyş ve putperesto bî. Nîno tehlîke bî. Medîne de, Yesrib de yanî, tenê Yahudîyo yaşamış kerdinî. Ve nûn Yahudîyo zengîn bî, îmkanatê xo zaf bî. Nîno kem tehlîkeyê Îslam ve misilmano bî. Tehlîkeyê bîn di qabîleyê terefdarê peyxamber, qabîleyê Ews ve Xezreç bî. Nîno dişmen ve muxalifê jumîn bî. Nuk talîke bî. No hîrê talîke vernê peyxamber de ve misilmano de bî. Mekkelî ki şî Medîne yaşamış kerdî, dîno ra muhacir vanê. Misilmananê ki goç kerden şî Medîne, uza yaşamış kerdinî. Îno ra vanîme muhacir. Medînelî ki Medîne de yaşamış benî ve muhaciro ra yardim kerdê, îno ra ki ensar vanê. Ensar vanîme. Muhacir ve ensar Medîne de pîya yaşamış kerdê. Ama fikrê ve yaşantîyê Mekkelî ve Medînelî zaf farklı bî, değişik bî. Qabîleyê Ews ve Xezreç, Medînelîyê Ensarê, na di qabîle 120 ser jumîn de herb kerdî. Misilmanî, Medînelî, Ensarî jumîn de pîya yaşamış benî. Ama dişman ve muxalifê jumîn bî. Terefdarê peyxamber bî nîno. Nîno dişmenê gonya jumîn bî. Na hîrê mesele, na dişmenî hayatê dînî ve sîyasî Îslam de talîke ve sorun bî. Ama Hezret Muhammed sallallahu aleyhi ve alî na kulli soruna ra ebe aqil ve tecrubeyê xo hel kerd. Na hîrê sorun ra qedîna ve hel kerd. Hazret Muhammed sallallahu aleyhi ve alî ra emrê Heq ame. Allahu Teala va ki, muhacir ve ensar ra bira bikî. Ju rojê misilmano bî top. Ê ki rayê de, rayê pêxamber de sonê, terefdarê pêxamberê, îna ra pêxamber vat ki, "Te'xi fillahî exeweynî exeweyn." Di tenê, di tenê birayê musayîbî jumîn bî. Îbnî Hîşam vato ki, çira pêxamber nêkerd? Coka hên kerd ki manevîyetê ve sîyasetê misilmano jû bo. Pêxamber coka hên kerd. Îbnî Hîşam vano. Di menqibeyê pîl înca esto, övüncî pîl esto. Şîa, Elewîya ve Sunnîyo îtîqadê menqibeyê, Şîa ve Sunnîyo îta de menqibeyê, di menqibeyê pîl zikr kerdê. Pêxamber 30 tenê muhacir ve ensar rê kerd bira. Vat ki, tu birayê felan a, felan kes a. Tu birayê felan kes, filan kes a. Tu ve to jumîndê bira berê. Nîya kulî kerd bira. Karê birayîtin ve musayîbîn qedîya. Hezret Îmam Elî aleyhîsselam lê pêxamber de berba. Pêxamber ra vat ki, terefdaranê xo ra kerdê bira, kerdê misayîb. Birayê mi bira seçmiş nêkerdê, nêkerda. Exeyte beyne eshabik ve lem tuex beynî ve beyne ehed. Kullî ra kerdê bira, ez mendanî. Birayê mi bira teyîn nêkerdê, nêkerda. Hezret Muhammed sallallahu aleyhi ve alî na wext de bi Hezret Îmam Elî aleyhîsselam qat kerd ve nîya vat: To dinya de ve axiret de birayê min a. To na dinya de, a dinya de birayê min a. Ya Elî, ente exî fid-dunya wel-axire. Nîya vat pêxamber. Qunduzî Henefî vano ki pêxamber cewabê persê sualê Îmam Elî de nîya vat: Allahu Teala mi ra seba hîdayetê muskinanê rayê doğrê ve raşt rusno. Heq ra yemîn bo, Heq bo. Karê birayîtenê to ra eştanê peynîye. Vaştanê ki peynîye de, axir de ez ve to bira bîme. To birayê min a. To lê mi de zê Harun a, Harunê Musa ya. Ama mi ra dima pêxambero, pêxamberî çin o. Pêxamber musulmanan ki ahlaq de, fikir de benzemişî jubin benî, îno ra dirmena dirmena kerd bira. Îmam Elî ra hem kerd birayê xo. Çunkî ahlaqê pêxamber, fikrê pêxamber ve fikrê Elî benzemişî jumîn bî. Ve nok qedrê Elî ra, pîlî Hezret Elî ra değer Hazreti Alî ra açıklamış keno. Ve Allah, vano ki peyxamber, tu birayê min a ve tu lê mi de zê Harûne Musa ya. Yanî Harun Musa, birayê Hazreti Musa bu, bî. Tok zê min a, tok varisê min a, tok birayê min a, tok xelîfeyê min a, to reîsê musulmanan a, kulî ya. Ama mi ra dime peyxamber çin o. Harun peyxamber bî, tu peyxamber nîya, ama tu îmam a. Tu îmamtîn kena, önderlik kena ve rayê ma musnena bê musulmanu ve açıklamış kena ve korumuş kena. Ve vat ki to bira ve varisê min a. No kitabê Yenabî'ul Mevedde de zikr bîyo. Uca esto, sayfa 56 de. Yek ustunluğê, menqibeyê ve övüncê Îmam Alî bîn hem esto îta zikr kerde. O ki nîyo. Peyxamber ve musulmanu mescid viraştê. Ve mescid ra kerdê tamam. Ve kalekê dormê mescid de bon viraştê. Peyxamber ve ashabê, havalê peyxamber, çeberanê çeyo ra verna mescid viraştê. Ve na çebero de kotinê daxilê mescid. Şînê uza mescid. Ju dolim de emrê Haq Teala amê ki kullî çeberano xususî ki verba mescid beno ya, îno ra qapat ki, çip ki. Ama çeberê Îmam Alî, Hezret Elî çip mekî, qapat mekî. Sibt Îbnî Cevzî, Îbnî Cevzî nîya vato, nivişto. Taynê rê na karê peyxamber wes nîyamê. Nîno qayîl nêbî. Îtiraz kerd peyxamber ra. Zen kerde ki na kar atifî yo. Resûl Heq Teala Hezret Muhammed sallallahu aleyhi ve alî musulmana ra kerd top. Na kar ra açıklamış kerd. Ju xutbe wend. Tenê cayê qesê xo de nîya vat. Çip kerden ve ya kerdenê çebero ez terefê mi nîbî, ez emr nêkerden hên kerê. Heq vat, Heq emr kerd. Ve ez ik mecbur anî vatena Heq bikirî. No kitabê Tezkiretul Hawas de seyfe 46 de esto. Xulasa peyxamber bi biratênê Îslamî dişmenî ve îxtilafî ki ortê musulmana de bî hel kerd. Na sorun ra orta de do vê. Quran de hem Heq Teala vato ki Surey Hucurat de ayeyê 10ine de, Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnnemel mu'minune ihvetun. Bî şüphe, şüphe çin o ki muhakkak mu'mino jumîn de bira yê. Heq Teala înşallah ma ra wezîfeyê biratên, kerden wezîfeyê biratên yardim bikiro ki ma în wezîfe ra bikimî ve vatena Heq, vatena Peyxamber, vatena Quran, vatena destê de îmam bikimî ve ju qulê Heqê rind bibimî înşallah. Ve axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin.